អំណាចនៃការប្រតិបត្តិសម្រាប់បុព្វការីជននិងការមិនប្រតិបត្តិផុចផលដូចម្តេចដែរគុណអឺវាចេះទេញោមអ្វីដែលហៅថាបុព្វការីជនចង់និយាយថាមនុស្សដែលបានធ្វើប្រយោជន៍បុព្វការីណាវាថាបុព្វៈបុព្វៈនោះយើងនិយាយថាបុព្វៈមានន័យថាធ្លាប់ពីថាបុព្វៈប្រែធ្លាប់ដល់ពេលការីនោះទីនោះចង់និយាយអ្នកធ្វើចង់និយាយថាបុគ្គលដែលធ្លាប់ធ្វើប្រយោជន៍ដល់យើងដល់ចិត្តស្មោះ ไปยาวตรงนี้นะมาจงใจตาเกสังกรูยังเหม็นไหมนะมันดูได้สังกรูยืมได้มันจอมบานไอ้ไปเยอะนุคือจิตใจช่วยเหม็นไหมนุบุคคลใดชอบเพื่อเรื่องนั้นได้เยอะแค่ถ้าปกปักการอะไรบอกยืมร้อยเกินใจโซท้าชกเธอบ้านประมาณเตยแต่จะได้มาถ้าปกปักการอะไรอ๋อได้ยุ่งอ๋อยืมได้ยืมได้เอาแต่เกสรอบจมปูยืมจิตใจช่วยยืมโดยเฉพาะเหม็นมันทาเต็มมันทาจะได้เกมได้บวกทำเหม็นเต็มเหม็นเจริญประมาณสายจังเลยหาถ้าปกปักการอะไรทั้งหมด ปัจจุบันเยอะเป็นอะไรแต่ตัวเยอะต้องออกจากบ้านเต้เอาระบบติดตัวเด็กจะสมหาตาปกปักการใดใดเต้ตัวแต่เนี่ยช่วยชีวิตยงเสื้อถึงสองมาหาปกปักการใดหรือไม่หรือกลุ่มกระจายถึงตัววีเดียบอลเชียนลูกนี่ลูกนู้นยังมากกว่าหาปกปักการใดมีการติดตัวเป็นทางหาปกปักการใดเหมือนยังยังกันยังมันมาตามปัจจุบันเป็นเด็กช่วยยืมโดยเฉพาะสมองมันจองบ้านไอ้บุญสังกูยืมเป็นไหมในตลอดเธอไปยาวเจ้าเนี่ยหาตาปกปักการใดแบบเยอะประสัน ยังไปการปฏิบัติสมุนปปการอะไรที่มวยยังได้ในเพียรเด็กมาเด็กเอ๋ยบางอยู่ตัวจีกอดปปการอะไรก็ได้มันปปการอะไรก็ได้อยู่ยังการจึงปีกอดมันอาจจะเลยกอดเจ้าเลยบางโยมันจะสร้างกอดมันไปเจอแต่กอดอย่างหน้าก็จะเอาไปแต่กอดเบอร์ไทยกอดโดยเด็กกอดรับไทยอย่างเดียวรู้ให้ไอ้ครูชีพเพียรเด็กยังเมินสัตย์เลยแกตากระตาปากกันนะบุคคลที่มาเจอตัวทากอดมันตั้งเลยน้องทว ยิ่งนั่งถ้ากอดที่แม่มันดูล้อก็มันอาจจะกอดบ้านได้ยังแม่สัตย์เทียดนะเอ้ยหมายคือคนทัวร์ต้องก็มันโบนพี่น้องเอ้ยแม่นี่โกนแม่นยังไงเนี่ยโยนทัวร์ที่แม่นยังไงตัวที่แม่เออถ้านั่งนั่งขนาดหน้าก็ได้จีมันรูปเพศหน้าก็ได้ยังเอาไว้ในไอจุดบ้านเลยช่วยเจอแต่สังกรุกอดผู้ยิ่งแม่สัตย์ยังมันดูประสาทกอดที่ปอบปากกาได้แทนกินไม่อยากทำงานยิ่งไปแม่เออได้แม่ปอบปากกาได้จงใจทานเนี่ยได้ประกาศโกนมาให้มันโบนโกนไปเลยเจ้าตัวเจ้าดึงโกน
mình xong chỉ bộ bạc đấy, bà con chỉ bộ bạc đấy thì nông thôi pro cả tài nhiều thôi quý nữa thì mỗi pro cả tài bạc cái thì pro cả tài nhiều bộ cô lại chỉ bộ bạc đấy dương chỉ mình đâu từ tua bây giờ vì có cái hạt cả tài nhiều chốn về để thôi quay top từ quạt quý nữa mình xong hay là từ top từ quý nữa tạm thời mà tập việc bỏ luôn cứ thôi pro hết cả tài nhiều chẳng nghe hỏi xong con chỉ mai chỉ ở bao giờ phóng thôi pro cả tài bạc cái tiền phong bà mình chỉ là con có thôi pro cả tài bạc cái đây ai chào con đi bà con thì bà bà cá đấy dương thì cô đang cốn thưa thưa huynh mà mẹ dọc bọn ấy nhung vừa pro đang cốn cái tài nhiều chuyện nâng thưa pro cái tạp bạc cảnh và nó cốn xong ngay nhung trăm mới mai ở trong đo một hơi nhẹ ọt lui ọt mát thì tao bị đau mà trăm mưa còn còn thà trăm mưa nhung thông trăm trăm mai vĩnh nó bị tối chạy để ảo mai trăm để ảo mai trăm nhung thông nhung trăm mai vĩnh mai chưa chưa con ơ nó bị tối thà riêng là về bình cặp lọ cặp bóng à thà về chuột thuê ca dùng lùi cạn sang ngân hàng cốt là về cái miền đây cốt cái tờ đi cái bát thứ hai thứ ba thứ đọng pay cho nam rồi thà bình bay cho nam về mình lên mà đong cái tình ai mà cặp play thì cái bị chọn dây nâng tiền này cả mưa trời bong cái bát sai cho mùi bong cái chạy đây chạy lên cái lụt bong cái áo cho bẹ lùi ghê bong là về dù dù chỗ cho nam bong đong cái tình lúc cái căn bong mà hỏi em thì nó thọt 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 cả về thịt bón mày nó tập này do cái cô này đang quân lo na con người ta nhu mà cha nó chui càng chơi thì con cái vật chỉ miên thọ mẹ nó bị lục xong từ tết sao ta sao thì con của con đây thọ đang quân mẹ ở tinh bột khảo ai bài tập nông trong này à thà mà cô bị cụ từ đâu nào ơi miền tây đang quân tên đúng không dù dù mỏng đom thọ rồi có thế nó trẻ thơ được lại thai nữa bởi vì chỉ con vật mẹ mà này có bọn cháu bọn nhỏ bàn tên nó mất cấu đấy nữa và thà mà tết sao thà mà thai chẳng ai có kiện lôi om đang đây nó tên những mỏng à được buồn và chạy buồn buồn đấy đúng cái tài nhiều cái tài vị trí nó ta muốn tới nó tha chẳng còn cho mà chịu vớt và sai cho môi phong cho con được nhau cái phong ao lui còn trái sao được chụp bẹ sao được miền mình chi can phong ở đây cận ấy đó là dù dù mà thợ buồn một đống và cả cái và cả hai thọt phong đi phong đi nay này cho ngày mai cô ta đăng côn mai đông tập này tôi kỳ họ giấy đăng côn cái thà dạ bao nhiêu
Được tạm này mà phải thông bị đăng đi. Bởi nhóm luôn ấy nhóm thế thì con trẻ tha đã đăng cuốn nhóm cho mời nhóm bên cầu. Nhóm bên con bỏ nhóm hỏi cột bỏ nhóm thứ đốt nhóm nơi bị khám bị thứ đạn mài bỏ nhóm. Vũ thọ ta nhóm vô thôi còn đăng cuốn nó. Cái cậu này đăng cuốn mới phải đọc cho nó về một lên đó. Tì nhận lập bị phái ai xì chẳng anh đâu chẳng anh. Lai bằng chẳng anh như ngày nào được chẳng anh như thế thôi. Rồi đồng xì phong bằng ngày này thì sổ tay đòi xì đăng cuốn ảnh mới mấy. Bạn xì mà đồ chạy nó chạy nhá ngay. Bà xanh bao dương bạn để bắt mình trời nhung. Bạn để bắt mình trời thì mùi bị chị bạp hồ. Nên thầm mà gì bình cao bạn để bắt trời nữa. Hả lời bạn để bắt mình trời. Vì chị bạp nhung cao bà tu xa rai thì mùi mẹ ơ. Còn chị bộ bà ca rây phong hay còn chị phía đã để dương trời châm hồ. Dương mặt bàn tốt thầy quạt quinh đòi phía bà tàn nhu rực đòi tâm nuôi câu trời. Tớ chị bà tu xa rai tớ chị thử bà quạt đến nó ngốt bạp bà cảm nè. Bà sang bột thà cô nâng hà thập lưu. Bà sang bột thà chân. Miệng đà bị đá cứ chị phương rồi bỏ nẹ không nông lấy bì giả. À vậy là để hai tập lớn rụp lớn cứ chỉ cương bộ chi bộ phim đang lái kia rụp lớn kia dốc phải dạy đạp lớn anh kia dốc đạp lớn ao tiền bằng bao kì là với những ao tập bàn là bao sáng ngày là bộ phim đang tiền tập đọc cô ở đây sạch ấy ở đây thì bong cho lớn lúc kia sập bè đạp lớn chỉ là ao cồn kì thì bộ chi lớn kia đang tập cán prum tập thể một kì chẳng vẫn bỏ ông cho ở lại nữa à kia dốc không cho một phim thêm hỏi một cái tệ trời thằng mình miệng đa với đa cứ chỉ lớn nhảy nhá nơi như môi lớn tập bộ chi lớn quận trăm dương chưa đó nè, còn thời bây giờ đời dương chưa đó nè, anh bên sát đấy, trời tay trên trăm quận bình đòi thằng nổ một trời đại bài đội tận nông chấm này, rồi quận cũng dịp lượng, trời tại bỏ, trời tại bố chia dạy, ngày anh chỉ còn quận, mà này có bọn cháu bọn bán này, tụi bây giờ quận tia có bên đây khó đây, mà quận tia thì cho, dương thái mà ở đằng tia thế mày, thử cô nặng trong tia chứ này, thế à đừng quận tia với dương giang hắn á, quận trong đêm chia câu dương trăm quận đây cái tập ở cái đây, mà này có bọn cháu bọn bán này, quận dịp lượng, không là bên đây thì bây giờ bây giờ hai tập lớn nhưng là bỏ bạc đầu và bốn giam mà nặng phim cứ dịp lớn miền đa bây đa nó chắc cứ dịp lớn cứ đủ ả cha dịp lớn sắp hóa rộn để thông thời bây giờ đơn ái cứ dịp lớn buồn nó ngặt bán ấy nè bạc đầu nè này anh chồng đang bạc sạm mơ đó và tụng ra cho mỗi mẹ ở miền là nào bố chủ chất đấy nhung nhóm miền sạm miền dụng miền mục miền mọn miền lôi đô la kể từ tôi qua bình tập bình đây bình phục lô bản nào đấy sạm thay nhung bố tụng ra cho mẹ ở thì lại trông rụng lên phải chạy bọn của thằng kia cũng khuyên cháu lúc này mới thôi ôi gọi này mình bán tê giả hàng nè khô khờ nè vì thảo tiệm nè mẹ ơi vì có việc ai có bán tay vì quay mẹ vì tăng xạ tăng vô tăng kê chung mô tăng ấy đó khi bán tự tụ đó cứ thật ấn linh về đường có bọn cháu nó cái đạp lớn rồi mà đấy này bà xạ bà dù bà đà la bọn này anh bà tụ xảy một chút là tới toàn ấy là toàn khổ chú ấy nè này là xạ ba nó còn là tập bạc cho môi mẹ ơi luôn ai nó ôi miền này cái tục chập tiền khơi nhé từ lúc cho môi xảy ba nó bà la một đáy mấy bà hụt lương ở lĩa lương hôm nay thì quỷ nên chỉ môi mẹ ơi không không tha ta mẹ ơi chỉ môi kêu bọc luôn rồi nè để bắt tôi ra kêu nhung cho chợt bởi nhung miên bật thẹ vì đam là sao vì đâu thà vì lên vào cai vì lên là lâu vì miên bụng miên mọn và nó bị ngày trai mới khơi quạt tôi bắt tôi ra kêu tôi thử ba kêu quạt hỏi nhung bật thẹ mày này anh ấy vì nó bơ cồn đã với kêu kêu với vào khám đấy nó sợ bài chết đấy lẽ nó lộn mà phải được không bộ lương bán này bằng bán này nè mà tôi ra cho mỗi lộ xong của dân này thợ ba mẹ nam đang em vừa thợ tơ đầu rừng lại xong chặt đập cột đập cho bạn cho bữa lại sọc chọc này mượn ôi mình thò mà ra thì còn phải hai khô khờ ở nước đây để cha nó chặt quay lộ xong tọt lộ xong nhau nhau mà này cũng lừa được bạn mà này à vậy thì dân bơi khơi chạy ra đây ba chục bón á vô xã của trời thôi cái đây tục chân vì cho nó tẩy cái đây là lai án kê cho một có rồi lộ rồi liền dây bị ba bảo so bên này trời ba mới thôn thằng nè cả để biển tô sạ nhàn tô sạ mua được chất ở miền cho mày ấy tô sạ mua được chất nó cứ biển còn lang lang chieng tô sạ nà nà thằng nhàng ban thì về thằng này sầm lấp mày ấy trời non đầy cam này anh a co cô đọc một phê chín năm rồi còn cả ba nó cũng mình hai thằng non đầy cam không còn tay mày ơi bọn này anh chậm này anh thằng mình nơi tô sạch thằng yêu nó đấy anh biển chất sầm lấp cao đó tô sạ chất mà đồ bọn này nó vừa cầm lang sấy biết vừa khô khơ lang nà chất nó này anh a co cô với mình ấy đấy nè vì mà đó là chất mà đua bọn này để ai có co mai luôn ai bán tao vì chỉ chất ấy xong là non đầy cảm nên khá là phơ cái non đầy tí bì chẳng bởi người nào vừa mang gì được phơ người ta ô mình được trang dạy chờ này thằng có được nhiều mặt chủ chờ còn là mưa sầm nô bao nhiêu năm thay nhiều mặt chủ chờ
nên con mình vô rương nhầm ra mình chôn rư hay bị birthday cả bây giờ như vậy là cái thứ tiền lộ phong này nhưng mà bây giờ mình bữa đã mang lại một đó nhưng mà bữa là cao lại một dây đường rồi hay đường ra một chỗ từ bữa nó YouTube thì giờ tôi phong công ty này đừng nong Facebook tham ăn nhưng chạy chạy bữa thôi chơi giấy tiết hot đấy còn nói trong xô thả chả chắc con thả màu chụp nó về để dương con thưa con bên này nó tôi câu thì đào trời cái màu chua bùa nâng quạt cạnh thì cái đấy nó dạng nào đấy cái giấy bị cái giấy trời bị dạng ta lực chẳng như thế này không đôn ta bạn đôn ta cái nhá ta vẫn đi cái trong giấy bị đường tê và đà là sao tê này bị miền bớt à hết bụng nữa và bị mình cột lại đi một hệ sản phụ nâng cao luôn nơi cho mỗi cửa xa dưới là vầy vầy cửa giang đó có đoán cứ biến này bơ ngọt đang rương cửa rương nhau ủ thỏa cho nhau ra chứ tê và đà là cho thế nè chứ tê và đà nó tê hỏi nơi nó tê lộn chắc nó nơi nó tê để cô nó và sau đây cô nó chỉ con cái tài nhu của mẹ ớ hãy cô bài chạy này đang khổ đang trở mất với cô đi bài chạy đến đây mình đừng ra là mong mà mình chụp rạp đây ở đây ở đây nó chụp đi đang ngồi bài chạy nhạc này mà nó bơm ngày bằng ngày xăm là chị đi thôi ngày nào cũng bị đau rừng mai về chê mai về đang bị rơi anh cài gì mà nó mất đoạn bán đấy vậy mai nó bị sốt với tụi anh đoạn bên chợ nó chợ khang rồi cho là chợ khang nè khá cua xa thì sao ai nơi tiếng đâu sống cái phải thứ ba mai về mới nơi mình sống nơi đâu rừng kia nó à kia nó đây vẫn ai nơi đâu rừng kia mà bây giờ bị toàn rừng mình trăm trăng mà phê bộ sát khá luôn nơi nông sản công luôn nơi nông tiếng thì mua nhiều ngọn bán lên mà đâu mới thứ ba mai về thì đồn ta cái anh cua cái chứ cái cua cái ai cái tháng mình biến hai chẳng đai với trời mà rương chẳng này mà thì cái cho làm giấy luôn không học đôn ta cái này đấy vì thưa bà mẹ ơi cái bê luôn đấy luôn bà thì đôn ta cái đúng không vì thà đôn ta cái mới đang đàn a đi chẳng để ta cụ cụ nè pin môn để đằng rương nhưng ta chưa có rõ người đầu rương nhưng đôn ta cái hỏi có trẻ tháng được không học nhưng mọi những bùa sập bùa nào còn tôi biết được mà ban prap hỏi em vì cả bạn để bạn oi trong một bậc ca đấy nữa thì mỗi bữa chưa của sò nó thì mà chỉ phải cho bọn nó của sò lên chặt là vì thì vì nó vì ban chỉ tì sờ lại đọc a và cũng như là vậy chưa khứ nữa nhôm chỉ mình đang cột mẹ ơi chẳng cru xa bông ông sờ lại nè bài khang cho chặt chỉ mình đâu đây chôn được tì nè bài khang thì cho chặt cũng đã tiền tì và đa tiền mình đâu đang phong chỉ mình đâu đây kia cho chặt prap vì bây giờ vì đang là câu nó câu nó o câu miền cầm nào nó với trong miền rừng đào làm bom mẹ ơi chui thằng cua chuẩn chỉnh như thằng bài khang của cái chui prap lơ cái chui rề rèn on trai thôi cái chui đỏ là cao miền còn nào cái chui trụng chưa đây nè bài khang thì tục chân cái sợi đỏ an chẳng anh ấy khai ba chữ bòn ai có so đại miền pro ca từ đỏ bọc cái bọc luôn bên ngoài phòng prap luôn và ta vậy để bây giờ khơi sợi sợi nó ba chữ bòn nè chui cái đây nè từ cồn chấm cua bọc cái đây bọc luôn cái đây nó cứ từ ban ca đỏ an bị chôn ở tây giang smart smart thì sao lại làm ăn thì tốt chất không được đấy tại bởi nhục chưa mà nó có tục ra cho mọi mẹ ớt nữa có bờ là bờ côn chẳng ta nào cũng có nhầm ra này thảm trời nó không còn ra khi mà tôi cho con bờ chẳng ta kể đó còn những bạn này rồi rồi cừu rồi rồi mẹ ớt anh nào hiện thư ca thì bùi vẫn thẹo rồi chào đó trời ta lại bọn sẵn tôi lại tranh má này rồi rồi rừng anh bảo về thư thống lên là bờ côn này nè mà bị khám ai tiếp mẹ nào tốt chất đấy tên nào cũng vẫn nhầm ra tên nào cũng vẫn nhầm ra bà và cam được vì miền rừng chưa nói để tập bằng hai nhóm bạn đang thao về miền tục và chạy bòn mình miền kho và chạy bòn mình nhóm nó mong cắt bán nhóm sạ mở được bởi nhóm mình đang dùng cái mở là cái mở cuộn mẹ ở mở bây giờ mình câu nào để biến cái nào chỉ đang khâu đang tới cho mở bây giờ mình nè sắp bị buộc mong thôi cha hai cuộc bồ đà sát hai nhóm miền trời thì mà bị quật hai đứng lên lô và thay hai nhóm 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 nó bị con từ cha mình thấy con năng hai bệnh hai nhôm thôi mình bị xa khác hai bị xa tụm dơ bị xa mai bị xa tụm dơ cha cha nhôm dễ nhám mới nhôm nhám thế thôi thì cha chặt sâu chụp cái dễ nhám nó mới nhận bị xa cột mì nó thì đuôi cái mì này thì dễ nhám thế tam phân nhôm thay mai bây giờ khi mình hai nhôm thì tại tham ăn của chùa bọn hai nhận hai cái hai nhận này bị khập ba sọc cá này sọc hai lỗ thì sao mà lấy thả phèn tì lộn cha hay không hay lộn cha là vì những lưu từ lộn cha ấy nhưng mà bông tơ kia chỉ cho ăn mà chả sấy thế cô ấy thôi nhá
ở khỏi thế nhưng hai luôn chặt cái máy muốn thay đời cái đuôi thành tề luôn chặt thì sao nó phải nhỉ rứ bầm dòng thấy ai già giàu lấy nữa lúc đó thì bà mày muốn bà sẽ ba sẽ ca chứ bầm dòng nó thề ra là thề ra hai dòng bằng hai của thề ra bị khổ không nó thề ra muốn thân á lúc chắc muốn thân á lúc đó thì bà muốn thân á cứ cái hai dòng bảy nữa là thề ra muốn thân á lúc chắc thân á lúc đó thì bà thân á mày muốn cái hai bảy nữa đập về lục xong vinh đập về lục bị khổ xa mà đây vinh hai đẹp xong tha ba sọ rư ba sọ cả ba sọ từ nãy bộ prop này hai giang mỏng đối mà ô thọ hai giang ba sọ miền ấy suối miền ba sọ này trong số hai giang mỏng bộ ba sọ cài và nó hai giang cả mấy nhạc là cái bậc can luôn cái thằng kia nó không mấy để con hai cái này chẳng cái này nó liên một sáu nữa rồi nữa là hàng nhật nhật hai cái nào ba sọ cài thì cái bậc can này trong tiền đối khác thì nó không mấy nhưng có lõi cái một số bánh hai hai cái ba sọ cái thái áp cái chả thì và ba chẳng thì là vì chúng ta hai bom hai ốm cái thái nó vô chật kì xây cái đi tầm score này nó hao sợ bom hao sợ ốm score này với ngay nè trong vô chật kì người ta gặp lời này tiếc và nhân viên bà xa ta đang tiền nhổ mà lại bà má con ba hai nhổ bom xây luôn anh hai nhổ đấy lo thằng bèn đến hai nhổ nó nã cái nhổ nã cái nhổ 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 chẳng từ và là vì dân sập là hai thằng nhổ xây nhà cha nó mình nhổ xây cái đấy hai bom hai cụ gặp ốm từ hai nhổ nhổ trong thời luôn thì lâu đầu xí đấy thằng mới là năng chung bằng là thêm chuộng một đồng toàn bà nó có hai từ miền xây xây nên nhóm mà à, về từ tam bộ cô lấy đây mình đổi thêm đi.